Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuj yog hnub tuaj sib tw nyuj nyob rau hauv peb lub xeev Xais Xoom Npos no thiab. Kuv yuav coj nej los mus saib xwb me npus xav yaj tus nyuj, koj me nyuj zoo nraug nyob rau hauv Moos Tsab hauv no na. Thiab kuv yuav coj nej los pais saib ob peb tus nyuj zoo nraug nyuj keej nyob rau lwm lub xeev lwm cab tuaj na. Es peb sawv daws sib caum pais saib seb nws yuav zoo nraug thiab tsis zoo nraug li cas no, peb sawv daws sib pab caum pais saib nawb. Tus no ntag nawb, xib hwb Npus Xav Yaj tus nyuj loj nyuj zoo nraug nyuj keej nyob rau hauv Moos Tsab hauv no ces nws yog tus no ntag nawb. Saib seb nws loj thiab zoo nraug npaum li cas, kub zoo nkauj npaum li cas ne. Kuv nyob deb zog lawm, saib ib teg no kuv mam pais thaij kom ze zog rau nej saib yom. Saib na, nws zoo li no xwb na. Siab kawg nkaus, loj kawg nkaus li yuav luag txij xib hwb Npus Xais thiab ntag na. Kuv coj nej los saib kom ze ze nej thiaj li pom tseeb yom. Tus loj thiab kub loj thiab taub hau loj thiab tus nyuj loj thiab ncov kuj siab thiab tus nyuj kuj siab thiab zoo nraug npaum li no ntag na. Saib seb. Yuav luag txij xib hwb Npus Xais ntag na, lub ncov tuaj pais na. Saib kom zoo zoo tas zog ne, hais tias tus nyuj ej nyob rau Moos Cab no yog tus twg na. Tag nrho Moos Cab no ces lawv ntshai tus no nkaus xwb na. Yog tus no nraug tsis yeej lwm tus ces lawv yeej tsis tshua ntshai ntag na. No lawv yeej ua plig rau tas. Yeej npaj no na yog. Los txog qhov no, kuv kuj yuav coj nej los saib cov nyuj zoo nraug lawv coj los phiaj rau pem no seb tus twg tus twg zoo nraug tshaj na. kuj yog ib tug zoo nraug kawg nkaus lawm thiab. Zoo nraug no tas ces ib pliag lawv kuj yuav coj los tso sib nraug thiab na. Tshav ntuj los kub kawg kiag ne, nyuj sab kawg nkaus li ntag na. Tuaj ib tag kis no. Saib seb nws ho puas yuav zoo nraug li cas rau li cas thiab na. ກໍຖືວ່າມາດຕະຖານດີເນາະ ຈູງອອກໄດ້ແລ້ວ. ເອົາງົວອັນດັບທີ 9 ເນາະ ເປັນງົວຂອງທ່ານ ວາເມັງມົວເນາະ ມາຈາກບ້ານປຸ ເມືອງທ່າໂທມ ເປັນຕົວແທນຂອງເມືອງທ່າໂທມ. ໂອ້ ງົວນີ້ຖືວ່າແຂງດີເນາະ. ເອົາຄູ່ຕໍ່ໄປເນາະ ຖືວ່າງົວຂອງທ່ານ ດູຫຼໍ່ ໄດ້ຊະນະໄປແລ້ວເນາະ. Tuaj ib tag kis no tshav ntuj kub dhau lawm, lawv kuj cab lawv tus phaj nyuj coj los tso rau ntawm no, coj los khi qhov no lawm yuav muab dej ntxuav thiab na. Tshav ntuj kub kawg nkaus, nyuj sab kawg li na, cov neeg los kuj coob coob xwb thiab. ເຂົ້າມາກ່ອນນັ້ນຖືວ່າເປັນງົວຂອງທ່ານ ຊົວເຕົາຍ່າງນາ ຫົງທາດ ເປັນໂຕສີກາເຟເນາະ ກໍໄດ້ກິນເຂົ້າແລ້ວ. ໂຕດຳນີ້ຖືວ່າເປັນງົວຂອງທ່ານ ວາເມັງມົວເນາະ ຖືວ່າມັນບໍ່ຢ້ານ ມັນຢ້ານສະໜາມເນາະ. ເອົາໂຕສີດຳນີ້ເປັນງົວຂອງທ່ານວາເມັງມົວເນາະ. ໃຫ້ກະກຽມໃຫ້ພ້ອມເນາະ ອັນນີ້ກຳມະການເພິ່ນກວດກາເບິ່ງເນາະ. ເອົາຄູ່ຕໍ່ໄປ ງົວຂອງທ່ານໃຈຫຼໍ່ເນາະ ສັນພູໄຊ ເມືອງທ່າໂທມ ນັ້ນກໍຂໍໃຫ້ກຽມງົວຂອງທ່ານເນາະ ແລະງົວຂອງທ່ານ ເສັງມົວເນາະ ບ້ານເສັງມີຫັ້ນ ກໍຂໍໃຫ້ກຽມງົວຂອງທ່ານຢູ່ໃນຂາບສະໜາມຂອງເຮົາໃຫ້ມີຄວາມພ້ອມເນາະ. ເອົາ ຂໍສະເໜີໃຫ້ງົວຂອງທ່ານໃຈຫຼໍ່ເນາະ ຢູ່ບ້ານສານພູໄຊ ເມືອງທ່າໂທມ ໃຫ້ກຽມງົວຂອງທ່ານເນາະ ແລ້ວກໍງົວຂອງທ່ານເສັງມົວເນາະ ມາຈາກບ້ານເສັງມີ ເມືອງລັກຊາ ໃຫ້ມີຄວາມພ້ອມ ງົວຂອງສອງທ່ານ. ຕໍ່ໄປຄູ່ທີ 10 ນີ້ຈະເປັນງົວຂອງທ່ານເຊຍເຈິງເຮີເນາະ ບ້ານນ້ຳປຸງເນາະ ເປັນງົວຂອງທ່ານເຊຍ